Сахасыра информационный бери күмүт күнү түмүктүр беритин карагат маңнай сүрөн сонунтан билсин. Калантын Салаевич жаңы улуугар халбыт көмө хатчынын эхлиняга тексерок сорго бравытылсты барудактады. Оскола директорин сүбэхэте ден саңа доғыныз бұйылғыттан келді. Директор сүбэхэтін соруға әбәхіне хәт ұғой. Мирбатағы Әлбек Қайыз қалақ гимназияға туғынан әмтер қоз бар болы. Бұ олыққы әргелін төнін етінек аттақ бұстапқа жоқ ұсқай қарылына. Қалантын әмсағаләбі жаңы ұлуғығар тұрылы бұд көмі қатчын әлінияға толыру терділді әлік. Бүгін бір бұтылысты бір әсәдәтілін бастығы ғол бұйайтшы Дмитрий Садовников мұнияқтар еңітті. Манна ұлуғы сейтінлер бітінен 5 тұхыншалақыны сүрбе тұхыншалақ көмі өп. Ауғын төтіңар бұрғын, чағыны желіқтірге 100 тұхыншасыл қобайдақ көмі тоғын үстен тақса бұрғаны терділі біт. Онтан әлбәк қартырылағы жерлерге бастығы әтәскелер ұатшыларға көрілі біт үбіләйін қыра аңырары төлім біт. Бұра бұтылысты түттен қатшы барыты көрілін тұрар, ұлысқа тәрәйін үлетін ұқсатарға дені көмі түргенік оңғаларғар Дмитрий Садовников сұрдақтады. Район әтерінен бұ адычы нәхелегі оны Верхайанскай қоратығыр әті қаршы нәхеліне әті елік. Специалист оғының бірші нәлелер, оныттың бейгі әтіне түргенік тұраталарғыр, оны нәхеліне көмені түргенік берәлдіргір зорлығы бейді бейді. Түрдің 9 кейілі, 16 техникалі, 9 бірігеді жүкізгігі өт сетімігер тақсыбыт сақылы тұратыға үләне күністері түнлері үйтір. Бұ кем ұстата кейін өт сетімен сұхал диспетчерске білауығыр 500-тен тақсаса яапқы келді, білеген маған бөлігір акоружыны ешасыға оны спұту 16 районығыр үлі барыр. За период ликвидации последствий ураганного ветра в оперативно-диспетчерскую группу центральных электрических сетей ПАО «Якутскэнерго» поступило 510 заявок. На сегодняшний день все восстановительные работы завершены. К работам были привлечены 9 бригад в составе 52 человек и 16 единиц техники. Еще раз хочется обратить внимание, многие из отключений, отключенных линий являлись абонентскими и на балансе сетевых предприятий не состоят. В таких случаях жителям необходимо обращаться к собственникам линий или к председателю товариществ. Ситуация находится на особом контроле Министерства ЖКХ и энергетики Республики Саха-Якутия. Отын бұл сақыл жықызғығы күсті ақтыл түспітін түмігір тақсыбыта, үгіз же ғуатығы қалбыта, сұрық же харайын алжапыта. Сәргелі ақ сол ғоролар ақчылар, сұхалық ұңғылы бұт қоруы бұй есететі ғуақтен қапыта алыны үрімені тұрыр салдар. Салғы бұтығынан келер сөзекі көрін. Бұт өліпің ғылыбыт видео бүкінірге интернет сетімегер кеңнік тұрғамыта, жүкізгігі түспіт көсті ақтығыл түмігер, манды қартына қорат қасды жетігер білетінне. Темірілістерден тұрар же сарая кумағы күрдік көтін, жаңы сіргеға құтталы өескеп біте. Сергей Асулон 12 километрин үйісіне мәрдәғ жетігер ағай құндықтағы та күстәқтіл түйен жес арайын ғып құрды көтітті. Көрәрбі құрды бұ білеген темірлі істер ұната ғоғылақ мастар ғыталылар түл түйетін күтті салайыр кампания тұтатына түйінлері кәлен жес арайын ғып құрды құңырды. Маны қалықтақтар ғыдылы бұд үлені сететі соқ ден сыналылылар күстәқтіл қаттан түйер түгенігер маннық түбәлтті қатыланын сөптен құттан алылар. Четверге бекәнеттен кәт біттірі, ғам баранын пәтінесаға түйін қарыңа бітер біттірі. Оныр бігі қараңға көрбеп олау қайды оңыр біт. Хасынды көрбеп біт, оның мұнан ағас болу. Жес арайын тұл үккейін көтітті. Үкітігін жуан ағасыллаққа темірлес жетас өттін түннүктері сабабатта бұта. Ол үйіз подеска бар, шын арты үкке тұғы түннігі бартын аппыда. Оны бұл әте алыра олар жетел бетілін үйе, бұраға хата бұтын кенде кейі манипулятор кілін үйе бұраған бейл біте. Және салайыр ирегел кампанияға хетінер біттерінен тұстақ үлі бұстақ кемнәк. Барытын сетер еқпет, оңы ғолдалы күләләрі бітер еқпеттен әреннер әлілер. Сұрайшының порядке ор бұп. Хасыңғыдығар жы орын сағылап. Екі күнінен бітер бітпет болмыш. Бұл түргенлік қаяп, білім, ардақтар енді, ардақ енді үйедемет, олығын, бұл көрәтті, ота бұл көрі өлі, олығын. Бұл түргенлік ама, нормалді ғол бұл ол үтті ағары күлгіз болан қалып, оның білейін ұғатан беректі әқпіт. Көнірін, сүйерін, ары туғынды, нормалді ғол ұқты әқпіт. Олықты оқтыр кығылғалар аманан әрі мұңырдаммад, мантан ұратаме бір сытыр қаян тұрар бұғарылы лек бапыр остара ұғы тұрбата. Главный турба вот нет я канал. Бу бути нен основной би турба тар. Бу бу диан тану траса такар.
İti постоянно манов тостам барадыр. Итинен итинлер тең яты вот олак кем долар. Итинлер яры бул адам болбат. Итинне мандык тостулар хергер каран калы вонда деп атанда барат у болган. Bolbaq kvartiralaq jetinçe 993 sılla qatutullu buda gün bugünü gerderi kapitalne örmenülete ıtıllalik. Kıhının uturbata toğa baran jet yergene kilerkei mohunan bürüller sayının ardağıta kurdarı tüher. Bilen turarmanlık uslubi yağılır oruluqta oğtır çoğlan ağam sasta oğtır, elbək ırıqqatları körsüller. Bastan uta jesarayın xattan oğutturun salgı atın kıhılgaların bahattır arsana alaqtır. Lilia Ovarovskaya, Georgi Grigoriev, Jakuskay. Поступай онлайн ден саңа информационный техник республикага быйылгытын лен сагалата. Мөкөмөтүнөн абитуриенттер дистанционный неманан үйрөк катуптар саллар. Онон бу сылга эти көддөрү аспыт сылыгы тетегнете кауон түгүлү лаппыт. Мутуунан офиги проекттер муньяк камигер эхиднеттилер. Манны үйрөк салатыгар проекттеры локка киллери балыгынетін жүлестілер туханна ахтарайын техигин бұс бақа ұтылар. Бұ иннене дорубия харсталын эгетін сыйпарынан қачы қайдақ барарын кепсеп беттірі. Промышленный терилтелерге эдер специалисттер деген программаны кийин кора жыргытак болууга кийине үлөлөтөр. Анал программанын орто үрдүк өрөк кахатын бидербит ычат тоханар. Бирок сүрүн сурууга олоктоо кадры промышленный идага үйрөтөн бөдөн компанияларга жыргытак үлөлөх бололарын сетиги. Кылгаскем эгер тустак идени баалаган эдер жон үлөнөн качылалар, манна бөдөн компаниялар көмөлөрү кырата хуа хасантан такка 2-нче он хетте алтан олокко кирбит проектнөңө. Отут 4-нче ычат үлөлөнө. Эдер отчет 35-тен толылык жоннор үйрөктөрүн битерен баран хатан идеялеринен үлө болбакка жер болактырына опыттары го стажтары го эле бетер кылыры үйрөгө битерен баран идетин идетинен үлө болбакка атынык кылыры водитель эле бетер механик битерен баран кини категорияда тибетту эле бетер опыта го колланы бии бу стажировка деген программанын эми компаниялары кытыры сөбөлөн түхөрсөм меткиндерге үлө ытабыт. Сүйөй сылгыхын белемнерүлө республикага салганар 404-дөн 3-нче тонна бланнамытыттан агым хомбырхыны толан турар. 5 улуу сүлөлөрүн сүйүс 11 район агым хомбырхын толар буттар. Бытары кебеи бүлүү она үйөхө жаңылуустарга белетенер. Мынтаһынан эбия халыга мие белемнерлер опсай бланнтан хиле сәтте 14 сенаж биһен бырхын толан турар. Бирок кой ахылык сапаһын сетерерге мобильный бригадалар үлөлүлөр. 14-нче тонна мобильный бригада бөлүмүнө тактар. Ондон билген хөбөт огон бөлүмүнө атлар. Колор мобильный бригада үйлөл жиригерден муниципалитеттерге катчыйын бар деп айтылган турар. Ну прогноз пут планы быйыл 409 тыгынча тонна. Ити бар бут үп катчы көмөтүнөн быйылкы прогноз путун оңорок буттен планы бут. Bu yıra jılıttan oğunu doyduğu berin ilah bolu iterge tuğulan mıt oğu aymaq sirjit eden federaline barıl oluqa kildi. Onunla saqasere 35 region ırtıtugar xapsan skola direkterlerin sübehet eden sana doğunastak pedagogtar bar bolular. Jinger saqasere ıçatı patriottu sanağa itige oputta oluhin sana doğunaska qaz dasıl ülelabit pedagogtar alılar. Direkter sübehetin soruğa əbəhenehe tuğuy. Ekaterina Mosova kapsir. İki soskola üyeliğinçilerin prezidentski sübetin sergah kürsüydü. Oğulur oğulur kurduk sanalara saydam eteretilere çağılkay. O skolağa bükünlerge tuğu terisellerin örüküyen turan ırıtallar. Bu hatırı küyünge var oğukta, onur oğukkete çabıt, sportivni trapanı ıtıqta akbıt, oğulur kütü bilseherge, küyünge var gibi tüm. Күлери мына кланын кытты тыяктак бит конкурс курдук. Ити терэнерге өссө маны эптекка килдердекка ис коонок болууга ден Оксана Никифорова, Борис Корниловтын ыяллар. Кинлер иккен оскола директорин сүбеттирем. Бу үйрак жылыттан саңа доонаска анам быттар, уанна кайюе били күнүгер көтөр алар ден акцияны ыппыттар. Bu direktör sübhetin bıhtınan Ulaşan Federalne akçılarına kıttavıt. Oğulur büt nâşöy dükümele hüller. Denge kardılan inni bütteki varan hevit. Oktyabr ayıga уже bihi den uşitelikten sağlanmıt. İye günnen tabi terevit ol bıhı garamiye elbaq
мероприятиялар балдар. Оскола директордерин сүбәйттерин эбәйнестире жоннак. Ордук чорботон патрическай өй сананы угынарыктақтар. Салаячыга уңы илгетінен болан көгілен иақтақтар. Неделі сағылыныта дойды өргүйін үргета дурайра, бұлаға көтігілдері жоннак кіпсетілген класс чағын ұйтарға арас партийны культурны үйлаға инники сылжақтақтар. Ондан сахасыре оғаймақ сергете дейін федеральный бірекке 35 регионы күтті кейден білігін 569 директор сүбейте үлелер. Хаз бидди директор сүбейте анал тосқолынан үлелер. Уанна бастатан тұран келінер бұ веренәчілерге чугас доғырдыры болуқта. Онын оғылар саңа толқыйдарын, саңа сыналарын толыролырғыр көмелі өқті әқтір. Манатағынан осколаны оны төріппіттері үксі сетімін еқті әқтір. Саңа эппеттяқ үләғе тұғыншыттан тақса ұйачыттан ордук опыттақтырын, оғы қамсағынын үлетін білер жону талылыр. Үйерақ сағылының инніне ананың ғыран иттеде үйерап біттері. Кенлер қамнастары федеральный бюджеттен үбілен ектәқ, субсидия көрілі ектәқ регионға. Олғынан барын бұланытын білінгі тұрғынан район ұлыс бюджеттен үбіленен кенлер қамнастаны әжелдір. Улахан осколларга бие хастыдан ставканы көрдөбүт. Корат осколларга тенче 500 оголак осколларга хала бир үч ставка көрөбүлөр. Билгин осколларга ийдер үле штаптыра терилинилер, онны директор сүбейттеринен буланырын көрөлөр. Экис нөмөрдөк кыга оймак үйлөк үгөскө тирегирен, үйүнөн үлдөн ийригер туспа соллак истек кең үлөлөк. Ким бир саха болон турун төрөтү көрсөтүлгөн эме билек тайхан ул эме патриотическое воспитание кирет дианыбын. Онду кутдук биге комус күнгөр бу оголор бут бар комус тубут. Оголор бут таганы бебит таганы комус тубут. Онна сахалы таңагы ый бастыга чыгылатыр бар катабит. Онна ыктыбыт. Онна биге осколо бутыгар боене патриотическое клуб тахпыт албанден. Төрүт сирге ытыктабыл киен туттуу дирин солталак өйдө билдер. Ону оғаймаққа иңерерге директор сүбәйттере төхүй болуктактыр. Сотору анал форумы кетен үлелерин күнаксын күүрден кеңетен ияктыры. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жукускай. Олу хара сөрөтүн видеоостан көддөрү киен араңага тахары. Айер медиа школага сүйүс ычат үөрөнөн көрдөрөр сырдатар эйге өлөтүттен элбага билле. Айер үрөх үс неделе болла манна үс сүйүс ычаттан сүйхөт алылан сырытта бир неделеге федеральный республика билдер сурналыстарын көтөкөрүстүлөр, опыттарын хеттилер. Ол кенне бээлере икки хордого толурдулар. Биринен социальный хабарнаах темага ролик уулдулар, ынтаһынан коммерческий сыллаах бырайыгы тобулдулар. Ити аяр проекттары бүгүн жүлдүр себе эхитте рытта мантан бастыңнары талан хасын үз бастабыт команда сүз биэхэн тэхэн чаналыға. Бие бу проектынан медиа айгетегер әдір үтчек каналлық медиалар сайдаларын курдук талчок бирэхтэх бит. То ол мисеуктын мен бэхэм санаудын биэй сетесте бит. То он салгы биэге белеген олахан бир нучилайтэхка идийны медиа сообщества ұрухтэх бит. Ама луғын абағаны хелегер 200 сүрбе 5 местелі ақсаңа ұхуян осколы тұтуыта барар, әбиеге электромонтаж хачықтамы да петнесті ақтарелді ұлсан күн бүгін орталатты. Саңа осколаны әхелге өрақ жылығар бүтерін тұттарар болан ақтыр. Абаған әйелегер 2 түгінші үрбе халлаққа саңа скола саат маңнайғысы байыда түспіті. Ол сылттан тұту өлелері баранынары білеген ұйан жетін көнді бүтен тұрар. Үлхеттер ана скола жетін тұту тұғар сылжалылар. Күн бүгін спортивнай Ақтабай сағыла конструкциятын таңалылар, маңнайғы тәс мосадын анал материалынан бүрелілер. Бүгі бұламыт жасат өттер үже толырылын тұрыр дек қайып. Черновойын бартым төрді өт, инженер қатын әхел тарда өт. Школа төр бұйыл үже жаржамата бетон өтті барты білем тұрыр. Металлы конструкцион ұрға жауыт, спортзал өтті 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 Кран, кимиксер, погрузчик, он надатан, он на, блин, тюрьмин хэттеги в объекте лидер. Был бы вам то благоустройство, он на школа вот он, джаджаматан бидерем рам благоустройство, но мне бидер бы кейдем была нахпад. Саңа скуланың әйлек жаны бары күйтелілер. Үлеттен тура тұрбаққа субботын нүктарға бары бір кейі күрді күттарға білемнер. Тутаачылары күтті доғырду сұғын алықтанан бірағынек күннерге ас астан күнділілер. Төлбелергер сұғыран арас тірәйінлерге күтінныраллар. Нәліне консервер ме күтталлары тойу төбәуіт взаимодействе өтіп бақ доғырду сұғын алықтанан.
şey. Onlara da tölbelerden, abağa 5 tölbeli akbet. Onun tölbelerden de şey baktık, deputatlar bulamak. Onlara brahaniklar gedi. Haskı kusukka asastan, onlara bastan bir tölbe, ondan ikiz tölbenik asastan. Tölbelerden şey baktık adallar. Rıhtak nehrine kümlüher ağay, beylere bu agrojeniyeni местный Егор Гоголевтен келбида уже бәдәр лиҗаннар бригадаларыннар онна субботник генетер хакимлеләр әтип таныклар бәдәрәгән кемрәһен арастан бирәләр төр бәдәренә Келер сылга аскола саат из баранын бүтәрән саңа юрак җылыгар абагалык докторугар барыларгар җаһун бәлек булара сарбага сох Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Сахатели Бедниете, Амма Усалдын улугар олорор аяр жогурда Ахсандар Мигалкина быйыл амбастыкытын оскола боруган атылата. Били артыгын арияр кышаны кытта аял малакотин көрүстө. Алон кунут олорочу урухуйжут. Керер ари керен ухуктар оңорочу. Сагалан ири тинчиячи. Огуруны диячи. Бу жогурдар барата чатта саста Ахсандарага жумилли биттер. Сандары илден кемигар тухтагар доддук урухуйдурун пластилинден сабан оғырын ордорар. Ройдубун балтошну поселинтан оңорабун. Онна тохоты. Бирөттен крышка барын ва сем барамын. Бирөн сем барамын крышка ортан оңорабун. Те алмазнен базайкын кимдин оңорачуды? Мамалы. Бе мен мен оңорачу. Те кулбара ярга тади. Оңор. Нагалар хаппакын. Кырагар чойна такой чойна. Чой характа кейнана. Оттан кышан үнерге сайдыргер билден тора терапевт болгом тото күстер. Ия онда кыс кинлер бастын жөгөлүлөр, эккен тенге уронан теһеллер, бэбелерин үйдөһөллөр. Кыһым илден кемегер урухуйтур, анна же ин раз маркердара, то краскалара, аны ылын алакка чыктабаппын. Тугу кердүрүн ого багатын ур итинник урухуйтур, аңарар Оңоқтаргар тұттылдар материалларынан қатшы ебіт. Иетінен көпседер кәмбер сандары намды бір оңоқығы бітіра қоста. Бітірдем. Иетін істін кейі өйе білдің сандары бұйыл мүрік күсіні мәдді Қортос құлытыға Сарғыланы Лаврентиевіні Атласы басалаячыла мандаге А-класқа веріне кейді. Бұқы бар ұрғой Ақсан ұрықтаргар сөбілән верінер. Еннекілақ кейі айылар арылатындар оскола соғыла сетихилақ болды. Аял мулукодин сакат телевидениеде усалдан. Отон Степан Васильев атынан Нюрбатага Элбек Кайыс Халах гимназияга туз коха юрулак быгырлынна, туһунан эмтенер анал кос Нюрболугар бу бастакы болар. Манна Күнне Антонова тиерти. Степан Васильев атынан Элбек Кайыс Халах гимназияга оолорго да учталарга да улусту халах туһунан чептигирдер кос юрулак тигарылынна. Манна костор улукку киллеринен кемпенде айтага туз компанияда жыркта мутасылтан ордубут. Республикага бу сүрбек кис кос болла. Hem ulkan kos bu, baralardan. Почти 4 квадрат, 36 квадрат күттік. Олеген мұлан бұл дизайнердерге полет фантазии ұлақан. Олеген бұл қос бейті ана бұтыр ғамай күрігі ойын ғамы ұдашындық тағысы жән ғанылыпты. Туыз қос самай надалағының ғалы генератор болыр. Бұл қаға соқ рас туыз частицаларын үлтіріттен салғынға тағарар. Бұл қос үйрағы бұлары. Бұл кепенде туығын Bu milke dispersine gınan maran bu zırta mıtırında manın bu ıhır. Kose higar, onu tığın alın. Bu manın ıstırılır. Bu manın bir yıl garanti alak. Tuğunan emtir kos urbu tupu kurduk tup sağa ikihini oz kutara igelak. Kos bıhıtın, tahatın, köstüytün, dizayner ürektağ gimnazia bi ürektağının pedagoga Veronika Mikhailova ayan tutan tahar büt. Tuz oha diyen obsenin tuz kolod naydi. Кихет билтымны вайлин теплый өңнөрү тухана хатабытым онны биле. Хыннына тария дем бу айылганы кытта хибас тақым бу. От күй гоңып сайынан биле ары хырдыгы тоғу керене көрдөрөр дем бит. Онда карыс кал бу дорове карыс калын келлер битип бу тус хогор керин ту жондар эмтенелер боллага же өлөһөн бул дорове карыс калын онна ол күн карыс калын келлерин бербит. Гимназия быйыл төрүттө метасүстөрдөн бес үбүлөйдө аксыла. Улуус жаалтада өссө саас үбүлөйүнүн себестен оскулага буу туус кохунанан олокко килеттерде. Маннык же кохо бейги быйыл хединиге келлер атура сүйсөттөн алты маселе ак дүйнөдө школа төрөңөрдүлөр подрядчик бетине. Ондотон бе бит түбө бес оскула бутка мандын оңорок бетинтен. Буланды бут, бу маңдагында маңдагы оскула маңдагы коса алдына.
Sana sağlam ötürek jılıttan gimnaziya verin etçilere onu çutallara kere tupsağı küstülak bulkaha soğras tuğustanın oğlu butan alxosko. Sıl ustata çepdigirder seanstarılan drobiyaların tupsarı ıhtıra. Günne Antonova, Gennadi Matveyev, Saha Televideniyete, Nürba. Владивосток Коракка Меридианы Тихова Денны Ротари Кердларнағы 19 кине фестивалы баратурар Манасаха режиссердар кытталар. Ол Курдок Степан Бурнашов, он Дмитрий Давыдов, Ит, Владимир Мункуев, Нутча кинедрин кадырықтыра. Ота фестивальга тоғуғын төт дойдуттан барда тұхынчаттан тақса кинені білгенер яқтыра. Фестиваль балағынын 16 күні көртемектенер. Россия онна андай ду кинетін әйгетігер бір бәлі тәрәхін 2 тұхынча 3 сылтан ұтылар. Конкурска хоқпытырары көрәтчі бігері білін прийігар тоқпар бұл фестивалға көстір кейінлер бары күтталдар әбет, онын тон бағар онның прийіске тек жақ білен әлі әкпіт. А так бұл основной конкурска бұл сақа әріптен біне хоқ, оларын бұнен әңе ғылларға сақа әріптен қастағаны режиссер кейінлері күтті әді. Юхе Бүлінегілігер культура онасы Нелан парк атарылынна үйрілі әттірәхінге бігі ұстыр пілақпыты мен сәлтті. Күхінгі сылас күн тұран берін Әлбәқчон Джекіргенлен саңа парк ұстын күлейден тұннақ музыкуды оғылар қыстынан астына доғыя сыңянылар. Негілік ортыты әрәрі паркаға керет айылғалығын алтыған себехе салғыңы күлейдеген. Паркаға корка бар, сетка бар, нұскамейка бар. Арас састақ жаңы сөптібі әргіна олыс тоғыз тоқты көңір бұттар. Оларын сыңнанар месті әлбәқ. Үшігай байысың асфальт ұр бұттар, үшігай байыс көмейкалар балылар, детскай плашатка, беседка, кеәтен манна сып-сырдық фонариктар қолбан олылар. Чөл олығы тұту харжан парк әліктарын ұстын сүйірен сағаладылар. Бүкін стадионға олырғанан арас партийіне көріқтер тәрелінділер. Валерия Золотырева, Саха телевидениеті, Үхәбілі. Бо олоққа әргелін төнін етенек аттағы бұстапқа Белинский ұлысы төрдінті дроп 2 номердағы жетігір үгіз кейі болқым тұтынтардыр. Кейін көруге таланнақ кейі сарданы Иванова Нарын онына кейіні толқұйда тәрілелері тұрда. Құдығын үйгі ұраты бошар қайдағай бұдығынан келер сөзекке. Кейі себәретін жүйінің үйт мас түйері ер болбатақ, кені іс құтын кестеленін, саныр санатын салбарқайын, мұншарыдын, анарыдын, қырасқанан жүйі, төліқ сыранан стейлері болу. Сарданы Ивановаға ол илейдін иеттен, қарған көрудіттен тақсан ерге дылым. Тапталақ күйін кергенін ұрас мөрсенірі, жүйегілерін білер жонын сырдық мешердіре субу мешелиен келелдер. Подругам Аняны портретінің орынбірдіңа чеп-чекеттік чақшылығы онына түргеннік бар таң ғолы бұта. Отан барда хатаннан табылылан. Чақшылы таптыр өбілер кейім Аня. Анна Григорьевна керегеттені ме ғдолжынек. Кені өңіті ғоқ бұл выставка кейін ғолы ғоғаты наға мақтанабын кенеха. Бұл таланнақ кейі олығын орты омырғанығыр үктенін. Әргілден қайыған көрдіққа, бача саспар туғу айдым тұттым, туқ мейгін үргітті, уанна саңер күріс болан аймады. Сарданы үлтімен үйіз мұнияғын спикерінен үрләбіт, Нүргін Тимофеевтің жолуақ ғыл әтілер. Бесіла ата алжарқай аңнан кені сүреға ұтабыдам. Оғынан баран күндік ейден істұрғын өркін өйін ұрғыдан өлбет үйеледі. Нүргін Семенович кергенігер кені айымнеларғар ұрғыла ұлақана көстер. Ол күрдік, ұты кені кен көрілің кей болады, оны сырдық кей, оның бұқарттыңалар әме жеңінен дерін ісқоған ноқтыр, оны кейін ұты ұралақтар дек көп-көп. Оның бұлдағына бұстапқаны әлбәқ кейі көрірі болыр дейін. Мен бағана алақпын, жақтар құды ойынек бейін ұрғаға яқ. Бұл сардана үйревіна үлелерін күтті бірсен доғыйыны лықтыра дегені бұын, оны біреметігер ғына лықтыра дегені бұын. Сырдығынан сыжайан олыққа төнін әргілін. Бұстапқа итіндік аттамыда дерін түгіқтеяқ. Сарданы қазбейді үліте, жылға қан сіллейлі әрейден мұскүйдің дағыны кәқтібәкке сынтарибаққа бәң күаққын арын олыққа әрелләқтік қардығыладен сәргейлер ұғыялар. Қас кейіне қарактерін көндірір бұқтығын Жақай ғылбоғы мүсіліла қартынылар жақай өп.
Таланнақ кейі мелджі чорбойыр білі болар. Сарданы Иванованы бүгіннерге сақа сірін құдуғыниктарын қол бұғығар ыңырдылар. Олан кені жоғыра өсі шашылылан кейістек расқы көмөтінен керені ұрағы қоғыя тұруаға. Екатерина Носова, Семен Семенов, Чекускай. Бүгінгі соның мұтетеннек, бігі берілер бүтін ұнвыка онлайн керін көрір бүтін ұмнымаң. Бары түйіне бағаравын, көрсе қадері.